Welcome to lesson 34, Spanish language, grammar part 3. Before, in previous lessons, we have seen a boy is chico, girl ni chica. But even boy is niño or a girl niña. Adjectives, masculine ends with O and in feminine changes to A. El niño pequeño, the little boy. The little girl, la niña pequeña. The little boys, los niños pequeños. The little girls, las niñas pequeñas. Adjective ending with e or este is the same for masculine or and feminine. En niño inteligente, la niña inteligente. Los niños inteligentes, las niñas inteligentes. El niño optimista, la niña optimista. Los niños optimistas, las niñas optimistas. The faithful boy, el niño fiel. La niña fiel, los niños fieles, las niñas fieles. As you see in Spanish, adjective comes after the noun, but in English, adjective comes before noun, little or intelligent. But in Spanish, adjective comes after the noun. Adjective ending with consonant. El niño francés. La niña francesa. Los niños franceses. Las niñas francesas. El niño español. La niña española. Los niños españoles. Las niñas españolas. Alemán is German. Alemana. Alemanes. Alemanas. Trabajador is employee. Trabajadora. Femina. Trabajadores. Plural masculine. Trabajadoras. Femina. Plural. Dumb cat. Gato tonto. Thin delgados. Small, little, pequeña. Ugly, fia. Intelligent daughters. Hijas inteligentes. Lazy. Perezoso. Tall. Alta. Handsome, beautiful, guapos. New, nuevo. Old, vieja. Nice, bonitos. Small, pequeñas. Old house, casa vieja. Rich, ricos. Workers,
trabajadoras, young, joven, kind, amable, rich parents, padres ricos, ready, listo, silly, tontas, unpleasant, antipático, fat, gorda. Hermano, listo. A long letter. Una carta larga. It is adjective of quality, is coming after noun. A long letter, una carta larga. A new restaurant, un restaurant nuevo. A rich and nice cousin, un primo rico y simpático. Some kind, Spanish. Unos españoles amables. Adjective of quantity comes before noun. Muchas clases, many classes. Three brothers, tres hermanos. Few newspapers, pocos periódicos. How many gifts? ¿Cuántos regalos? Good, bueno. Bad, malo. En masculino. Un libro bueno. La niña buena. Los estudiantes buenos, las clases buenas, un día malo, una mujer mala, unos hombres malos, unas niñas malas. Grande, a large man, un hombre grande. A large house, un casa grande. Some big books, unos libros grandes. Some large classes, unas clases grandes. I was tall, or tall guy, or tall uncle, tío alto. Many cars, a lot of cars, muchos coches. Bad apartment, apartamento malo, or mal apartamento. Good magazine, revista buena, o buena revista. It's both of them is valid. Big city or great city. Ciudad grande or gran ciudad. Thank you for watching. See you on next tutorial.